أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan pada kita nikmat iman serta Islam. Kemudian salawat dengan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam surat Al-An'am, surat yang ke-6 ayat 129, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuwalli ba'daz zalimin ba'dha bima kanu yaksibun. Shadaqallahul azim. Dan seperti demikianlah kami jadikan sebahagian orang yang zalim menjadi wali bagi orang zalim lainnya, disebabkan dengan apa yang telah mereka kerjakan atau disebabkan ulah tangan mereka sendiri. Allah jadikan orang zalim sebagai pemimpin bagi orang zalim. Begitu juga sebaliknya, Allah jadikan orang yang bertakwa pemimpin bagi orang yang bertakwa. Sebagaimana doa kita setiap hari, Ya Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nah, ini merupakan salah satu bentuk peringatan dari Allah kepada orang-orang yang berbuat zalim. Dia zalim kepada saudaranya, Allah datangkan perang untuk zalim kepadanya. Kamu rasakanlah bagaimana rasa dizalimi. Kalau kamu tidak ingin dizalimi oleh orang lain, hentikan pulalah kezaliman kepada orang lain. Jangan kezaliman orang kita hentikan, tapi kezaliman diri sendiri tidak kita hentikan. Itu juga akan mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ciri-ciri orang bodoh, dia larang orang untuk berbuat sesuatu tapi dia sendiri melaksanakannya. Kabur maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Sungguh murka Allah kalau kamu mengatakan sesuatu kamu sendiri tidak mengerjakannya. Kita hentikan orang berbuat zalim, kita cegah dia sementara kita sendiri melanjutkan kezaliman demi kezaliman. Itu mengundang kemurkaan Allah datang. Kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Di dalam kehidupan kita zaman sekarang, kezaliman tersebut sudah masuk ke setiap lini kehidupan kaum muslimin. Sendi-sendi kehidupan kita pasti ada kezaliman di sana. Allah menurunkan hukumannya, tidak perlu menunggu semuanya jadi orang zalim. Berapa orang saja melakukan kezaliman, maka Allah timpakan hukumannya, semua akan merasakan akibatnya. Orang yang tidak zalim pun akan terkena imbasnya. Makanya berhati-hatilah terhadap siksa atau fitnah yang tidak Allah timpakan hanya kepada orang zalim saja. Pelaku zalim itu sedikit, yang paling banyak itu adalah penontonnya dan yang membiarkannya. Nah, kita mulai dari sendi kehidupan kita yang terkecil. Dalam keluarga, suami zalim kepada istrinya, istri zalim kepada suaminya, orang tua zalim kepada anaknya, anak pun zalim kepada kedua orang tuanya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam ada 3 golongan, salasatun qad harramallahu alaihimul jannah. Allah haramkan bagi 3 golongan tersebut surga. Yang pertama adalah mudminul khamri, peminum khamar. Yang kedua al-aqu, durhaka pada orang tua. Yang ketiga ad-dayus, allazi yuqirrul khabatha fi ahli, orang yang membiarkan anggota keluarganya berbuat zalim. Anaknya berbuat maksiat, melanggar perintah Allah, orang tua tidak memberikan hak anak tersebut. Hak anak tersebut adalah dinasihati, dihentikan pelanggaran yang dikerjakan, tapi orang tua diam saja. Di akhirat nanti anak tersebut minta haknya. Ambilkan hakku ya Allah dari orang tua tersebut. Lalu orang tua protes, bukankah aku sudah memberimu makan, memberimu pakaian, tempat tinggal? Lalu kata anak tadi, memang benar engkau telah memberikan semuanya,
tapi ketika aku melanggar larangan Allah, engkau tidak melarangnya. Orang tua zalim kepada anak dalam bentuk seperti itu, tidak memberikan nasihat, padahal itu adalah hak anak. Jangan heran nanti anak juga durhaka pada orang tuanya, karena orang tuanya telah terlebih dahulu menjadi orang yang zalim kepada anak-anaknya. Anak zalim pada orang tuanya, tidak memberikan hak orang tua. Orang tua itu mereka dihormati, dipatuhi selama itu dalam kebaikan. Tidak boleh membuat hatinya sedih, gelisah, marah atau menangis. Kalau ada perkataan anak atau perbuatan anak yang membuat orang tuanya gelisah, menangis, kecewa atau marah, maka anak tersebut sudah jatuh kepada laku alias durhaka kepada orang tua. Nah, di dalam lingkungan terkecil, suami tidak memberikan hak istrinya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalus sadaqah sadaqatun minal juhdil muqil. Sebaik-baik sedekah, sedekah dari orang yang berusaha keras tapi hasilnya sedikit. Wabda biman ta'ul, mulailah bersedekah kepada orang yang menjadi tanggunganmu. Kita mengeluarkan harta di jalan Allah itu yang pertama kali adalah kepada orang yang wajib kita nafkahi, yaitu istri dan anak-anak kita. Tapi nyendak langsung melompek ke kawan-kawannya. Istri anak nak dia giah, kawannya dulu yang ditraktir kalau terima gaji. Habis kau kalau istri jo anak minta apa, anak ke sekolah minta beli tas, minta beli baju, minta beli buku, ndak ada piti lagi. Kanulah habis mentraktir saudara-saudaranya. Kalau ditanya masyarakat, bagaimana pendapat anda tentang si fulan? Oh, bapak itu dermawan, bapak itu sering mentraktir kami, tak pernah menolak kalau diminta. Itu jawaban masyarakat. Tapi kalau ditanya istri jo anaknya, bagaimana pendapat engkau tentang si fulan yang jadi suamimu itu? Oh, dia lebih jahat dari Fir'aun, tampilik kariang, magi hendak cukui, dia di luar sana rancaknya, di dalam busuk jahit dan lain sebagainya. Zalim. Istri juga zalim pada suaminya. Nah, kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh Aisyah, siapa yang paling berkuasa terhadap seorang laki-laki? Dijawab oleh Nabi, ibunya. Siapa yang paling berkuasa terhadap seorang wanita? Dijawab oleh Nabi, suaminya. Nah, sekarang itu memang suami ibu, tetapi dia milik ibunya. Kalau ibu memanggil, ibunya juga memanggil, maka panggilan ibunya lah yang dia prioritaskan. Tapi awak sebagai istri bersaing dengan orang tua suami, merebut supaya awak nak jadi nomor satu, padahal dah ditetapkan awak nak nomor satu doh, ibunya nak nomor satu. Tapi suami ada nak nomor satu istrinya, sakyang-sakyang nomor satunya, magia piti kamak pun mandok-mandok. Erang inyo beko kalau tahu nyo magia piti amak wa. Durako tu istri nama model tu. Nyo dorong suaminya jadi ya suami yang durhaka pada ibunya. Sambuah tu, sambuah nah. Nak mengakecek Nabi padusi itu banyak masuk neraka dua sebab. Sebab pertama, tak bersyukur je pemberian suami. Sebab kedua, suku bercakap dalam keluarga, fil ashirah. Dimusuhinya keluarga suaminya, dimusuhi keluarga besar tu sadanya. Maka banyak masuk neraka, di samping jumlah padusi lebih banyak dari laki-laki atau tu. Atau dalam keluarga. Kemudian dalam kehidupan bermasyarakat, contoh ringan saja, kalau awak baralik, ya, antah di siku indah, kamu dah tahu. Tapi kalau di daerah, ya, tetangga ibu, bapak, itulah biasa saya berbuat zalimnya. Lahan yang seorang, nyo baralik, nyo dirikan tenda, nyo buat panggung untuk organ tunggal, diambil jalan. Jalan itu fasilitas umum. Kini nyo ambil dari pagi sampai petang, bahkan ada nanti 3 hari 3 malam ambilnya. Apa haknya ambil jalan tu? Allahnya minta izin ke orang nak mempergunakan jalan. Itu fasilitas umum, sementara kepentingan dia kepentingan pribadi. Jadi kalau baralik jalan diambil, lah biasa saya dapat je ibu dalam agama tu kezaliman. Kecuali bapa dan ibu sudah minta izin kepada semua pengguna jalan tersebut. Turun dakik rumah awak, akhirnya harus berputar sampai 200 meter.
Biasanya 20 meter sampai ke rumah. Kini jalan tu diambil. Dek kurang baka tuntang joget-joget organ tunggal. Awak putar awak 200 meter. Ndak ada orang nambah syukur dapat kasus na model tu. Alhamdulillah, tambah jauh awak berjalan. Biasa 20 meternya, kini 200 meter. Terima kasih Allah. Anda ada nak mengecek model tu dah. Apa yang paling nak mengecek? Ya, nang kelamaan dinyo saya. Mudah-mudahan keluarganya cerailah. Model tu. Doa orang yang dizalimi mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Buat bahtera rumah tangga, managaan rumah tangga, tapi diawali dengan kezaliman pada tetangga-tetangga. Itulah sakinah mawaddah warahmah. Adi malah tak sakinah mawaddah warahmah. Awak sendiri zalim ketika beralik tu ke orang banyak. Dipakainya separuh jalur sehingga macet sampai 200 meter. Disangka dia orang ada kecelakaan. Lewatnya di mungkau rupanya orang sibuk berjoget. Lagunya pun antah. Nama lagu pun suaranya sumbang tak patut lagu. Ada itulah kabikan macet. Ayo jahit orang nama model tu. Niat mamak satu kesinan, datuk pun satu kesinan ngecek cialah tak ada je dah. Alah tu jangan diambil je jalan orang lain. Bisuak beralik wak pakai gedung serbaguna. Suruh bupati, wali kota buat gedung supaya ndak ada jalan diambil dek beralik lai. Supaya ndak ada nantang gaduh dek baka tuntang tu lalu lai. Gratiskan gedung itu. Kau ndak dipanggil apa tu? Alat motor apa siku anak tahu orang lalu lai tu. Tu untuk apa joget-joget. Tak adonan nama joget masalah ya. Sah nikahnya. Tapi itulah menjadi rukun nampaknya. Kalau tidak tak sah kecek je. Ada awak mencegah model tu, mengecek berusaha, tak terjadi. Tak ada. Awak zalim ke orang, kini didatangkan di Allah pemimpin zalim, tu berang awak. Awak kan sejenis loginya. Harusnya sesama orang zalim ko jangan saling menyerang. Harusnya saling menyayanglah. Jangan saling mengkritik. Walaupun kezaliman awak levelnya berbeza, tapi sejenis. Ini zalimnya kelas atas, awak zalim awak kelas 3. Ya sama-sama zalim lah namanya. Nah kemudian mentang-mentang rumah awak di tepi jalan, dapurnya jendela langsung maduk ke jalan, tabang-tabanglah saruk langsung mendarat di atas aspal. Bakok macam pan saruk ke jalan. Kan ada petugas je. Kalau indah alo kerajonyo. Jadi kalau memang model tu ndak berdosa Pak Haji Ibu. Berdosa. Buang saruk berdosa. Nah kenapa? Karena zalim tu artinya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Zalim tu artinya tidak memberikan hak kepada empunya. Zalim itu artinya melampaui batasan atau melanggar aturan Allah. 3 makna zalim yang dipakaikan oleh para ulama untuk kata zalim itu. Saruk tu ada tampiknya, tapi buang ke jalan dengan alasan ada petugas pembersihnya. Kalau tidak ada, wak buang sampah sembarangan, tentu tidak ada lo nak dibersihnya. Jadi magiannya kerajo sehingga berhak terima gaji. Habis wak wabai sel mencilok, bako mencilok pak, kan ada polisi yang kemenang ku ambo. Ya kalau ndak ada mau mencilok, ndak ada lo kerajo polisi itu kemenang ku ambo dah. Ada nak namuah gaya logika model tu. Lah dibuat dia orang, jangan buang sampah di sini, hanya buang je di sini tu. Muak orang lain dibuatnya, sianan buang sampah di siko kanedan tu ampe sak simin. Anda ya dah buang sampah itu. Ada kareh lain. Ya Allah, miskinkanlah orang yang buang sampah di sini. Ada aja dah. Ada je sampah sini. Orang paling ganas lain. Tidak ada yang membuang sampah di sini kecuali anjing dan sejenisnya. Kecewalah final tu. Rupanya ada je sampah di sini. Ikulah orang Islam kau tu hanya kau. Atau nak pandai membaca. Lah dibituan orang kalau di pasar tu di hondohnya saroknya tu ke kadai orang. Di onggoknya di muka kadai orang. Babaunlah kadai orang sehingga sagan orang singgah kasinan hanya singgah ke kadai awak. Awaklah santiang lu kecewa mengelih tu zalim. Iyyakum al-julusa bi turuqat. Kamu jangan duduk-duduk di tepi jalan. Jangan kompoi-kompoi jangan bau tahu tepi jalan.
Ya Rasulullah, itu lo majlis kami nya mau tahu ta semua gadang. Dak do ke macam-macam kami sedang dak. In abaitum, memang kalau kalian dak angkan meninggalkan majlis kalian tersebut. Kalau indak kalian tinggalkan juga. Kalau kalian kerajuan juga, maka kata Nabi, fa'atu haqqa at-tariq, berikanlah jalan itu haknya. Fa'atu at-tariqa haqqa. Kalau apa-apa kamu tahu tepi jalan tu, simpang jalan tu dan segala macam, agi hak jalan. Kalau nak jangan duduk di sini. Ma haqqu tariq ya Rasulullah? Apa yang menjadi hak jalan? Jalan sepunya hak oleh orang. Raddus salam. Kamu jawab salam di jalan itu. Siapa yang mengucapkan salam, jawablah. Itu hak orang yang mengucapkan salam. Itu hak jalan. Wa kaful aza. Kamu jangan mengganggu di jalan. Jangan menyakiti pengguna jalan. Jangan menjadi penyebab orang dapat mudarat di jalan. Kau saruk dibuangnya ke jalan, mata orang sakit, menceliak, penciuman orang pun rusak jadinya. Jadi sumber penyakit. Tak meletakkan sesuatu pada tampeknya. Kan zalim namanya tu. Iyo. Lalu beko ada pembersihan saruk tu. Jadi wak nak jadi berdosa tu. Ada cerita model tu. Nang kapahalo nama pembersihan saruk tu nyo. Nama buangnya zalim. Inya berdosa di sisi Allah. Zalim ke pengguna jalan dan zalim ke jalan tu. Atau sampah dibuat dek pemerintah, jalan tu lebar, dibuat bahunya, bahu jalan tu tampik sarok dia. Sambil naik motor mantan nak sekolah, Malayang tu. Ya. Ala tersembik benda. Abonnya minta ampun. Apa dah lawak orang beriman kecil awak. Orang beriman tu bersih lahir dan batinnya. Untuk masalah sampah ko saja awak zalim sehari-hari. Atau didatangkan di Allah pemimpinan zalim. Atau ngamuk-ngamuk awak, anan dia muan. Engkau kan sejenis jinyo. Kecik apa tu? Alah kalian mengecek. Wak kan samanya. Walaupun kalau ambu mungkin levelnya tinggi, kalian tapi wak kan sejenisnya. Dalam kehidupan bermasyarakat, hal-hal kecil seperti itu saja sudah masuk kezaliman. Marubahnan saketek itu saja. Kan nak masuk penjara ke apa? Awak ketika membuang sampah ke tempatnya. Awak cegah orang buang sampah tu. Dah awak ambil orang berjalan ketika awak beralik tu dah. Itu saya nak terubah dah. Pada resikonya tak ada dah. Tapi kalau ada penguasa zalim awak cegah, mungkin ada risiko takut awak jadi je lah. Iku yang ketik nak risiko nak taluk awak merubah dah. Itu lah nak merubah orang nambah kuasa dan risikonya kadang ada suaka ada. Kalau mengeceknya kebermaktan tu je. Kemurkaan Allah bagi orang yang mengecek tapi nya sendiri nak mengerajokan. Orangnya larang tapi nya mengerajokan. Ciri orang bodoh. Patutnya Allah nak menolong awak. Kerana awak melarang sesuatu dan awak kerajokan. Allah tidak akan bantu orang seperti itu. Kenapa? Karena dia zalim kepada saudaranya. Apa itu juga dalam masjid saya ada kezaliman. Ke masjidnya lah dibuat pengumuman. Tolong jaga ketenangan, jaga ketertiban, matikan HP. Anaknya matian juga HP itu. Tiuk tiang ada tu, pengumuman tu. Tiuk dinding ada tu, pengumuman tu. Ada gambar HP kena silang. Ada gambar HP kerana yang cuan pokoknya isyarat matian HP kalau di masjid supaya jangan tagaduah kekusukan orang anyo angkan mematian cukup cik HP nama bunyi saisi masjid tagaduah dibuatnya tak perlu sebenarnya cukup cik saya rumah Allah berani melakukan itu apa tidak rumah Allah. Apa boleh nak ke masjid bulan puasa dan jarang ke masjid? Apa boleh nak ke masjid tanpa ilmu, dek tahu suasana saja. Sagan wak nak ke masjid bulan puasa, parah awak kecen orang dah. Tentu seketik banyaknya pengetahuan tentang adab di masjid kurang.
Sehingga tak gaduh orang beribadah di masjid. Dan orang nak beribadah di masjid, tak lo sado penyabar dah. Dibawa anak ketek ke masjid, anak yang belum bisa diarahkan. Mahibul anak-anak tu. Kan dua hadisnya tu Ustaz. Nabi sedang sujud, naiklah cucu beliau ke punggungnya. Betul. Cucu Nabi mengaduh kakeknya. Kalau nan wak bawa ko menggaduh kakek orang, dah kakeknya surang ni gaduh dah. Amak orang apa orang sado orang dia gaduh ya. Kalau awak sendiri gaduh aja dia je lah. Apa cara makan nanti? Ya. Tu tamak siapa jamaknya mencawek. Biasanya nama model tu apa jamaknya nak ke masjid dah. Anaknya senang disuruh ke masjid. Apa jamaknya nonton sinetron Dunia Terbalik di rumahnya. Sehingga memang terbalik dan di kerajaannya. Anaknya suruh ke masjid, naninya ke masjid, nak ke masjid. Harusnya anak di rumah. Itu nanti disuruhnya ke masjid. Inyo nan harus ke masjid, dua di rumah. Pak, nak Pak mebo di masjid, Pak tolong tuai. Kan salah ambo tu. Kan inyo nak mebohnya. Kecil sekali. Jadi anak tanggung jawabnya. Asapun je orang berbunyi apa-nya. Pak, tak ada orang. Pak nak mematian apa? Kan tak ambo nak membunyian. Kan inyo nak bunyinya. Dia salah orang nak menelpon tu lah. Malah bisa model tu. Bawa anak tu. Awasi. Nabi gendong untuk umam. Salat digendong. Apa setagak digendong. Rukuk sujud lataan. Supaya nak menggaduh. Kan ada lo kok. Kalau masjid pun tak terdengar anak-anak berlari lain bermain segala macam, berarti kaum muslimin dalam bahaya. Kecil sia tu Muhammad Al-Fatih, lain betul kecil beliau tu. Ma bukti yo dari beliau tu. Nak tu. Jadi kalau tak mairu anak-anak tu di masjid berarti buat dalam bahaya tu. Ada anggapnya masjid kau tampik bermain lari-larinya. Nak orang sedang ibadah, jam otak je, tambah kari otaknya. Jangan lari-lari je nak, dipakacangnya larinya. Tahan suara, tambah memakiannya. Aduh, ya jamaah ndak sabar, anak setan, itu kecilnya. Sudah tu apa tu ni berangi orang. Awak dah boleh kasarkan anak-anak dah. Ya apa lu akan menyalah anak tu? Inyo lum balik le. Lu akan menyalah apa tu? Inyo nak penyabar, dek jarang ke masjid. Harusnya di masjid tenang, tapi kezaliman terjadi. Tu berang wak ke orang nak menzalimi awak. Awak sendiri zalim di rumah Allah, oleh rumah orang lain. Masuk sado sendi kehidupan awak. Dalam beribadah pun ada orang zalim, ada. Dalam salat ada dan zalim, ada. Khairukum fis sufuf yanukum manakib. Sebaik-baik kamu dalam saf yang paling baik bahunya, paling lunak. Maka suiknya kata Imam Asyuti dan Imam Al-Munawi, orang yang elok dalam saf tu orang yang lunak bahunya. Kalau ada saudaranya yang ingin masuk ke dalam saf, inyo agih tampil, daknyo halang-halangi. Tak adanya mengecek dah, manga menyelingki kemari Pak. Di belakang kan kadang kau masjid, manga menyelingki je kemari. Ada ngecek model tu je dah. Lapang itu tagi anak menyelingki kemari. Kemudian diajak meluruskan merapatkan amuahnya. Kalau nak namuahnya, gara-garanya rusak saf pertama tu. Tak jadi sempurna tu. Kan jahit wak namu gara-gara anggan merapian meluruskan saf. Ikut dalam kondisi normal ya. Tak dalam kondisi nak normal tu kok. Kalau dalam kondisi normal diajak merapian meluruskan saf, anggannya orang talimnya tu. Gara-garanya anggan rusak saf pertama, saf kedua, saf ketiga. Aturan dapat keutamaan saf pertama dek rapik lurus nak jadi dek gara-garainya. Kemudian dalam salatnya nak menggaduh orang, acara orang salat menggaduh orang, suaranya perlu kita dengar di orang baca napa jibu tu doh, adiknya perlu je orang mendengar andaknya. Apa donya nak imam tu Apalagi ketika sujud baca subhanallah tu perlu nas itu tu. Sehingga kecek setan ke kawan di samping, tong subnya tu subhanallah 3. Oh ya 3 kalinya. Tolonan subhanallah 3 kali. Nyo baca tarwih. Lebih 3 kali mah. Boleh sub tu 3 kali lebih mah. Ala itu kerajo kawannya di samping gara-gara subnya tu. Kalau tidak sedang tagak tu ada sana digawinya. Kepalanya lah, kerampangnya lah, ketiaknya lah. Ya.
Tak gaduh orang di saf tu. Zalimnya tu. Yo. Alule bau nangok ya. Ya. Kecek Nabi Ustaz, angok orang puasa tu harum pada parfum. Ya, cubalah angok apa bau untuk orang. Ada tak nama ngecian harum pada parfum? Entah kau ada parfum na model tu baunya. Ya, laku gitu. Bau nak kau bonjol parfumnya. Ya. Minyak sinyonyong nama aja le. Kau parfum na nama tolong tenggang dua orang. Gosok gigi walaupun bulan puasa. Nabi bersiwak walaupun puasa. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawassaku wasaim la uhsi kata Amir bin Rabi'ah dalam hadis Imam Muslim. Ambo cepiak Nabi puasa dia bersiwak ju. Tak taituang le tu. Dek sakiang ngaco dia taituang le. Ketika anguk mulai babaun, gosok lagi gigi. Ketika kamu membaca Al-Quran, gosok lagi gigi. Ketika akan tidur, gosok gigi. Ketika bangun tidur, gosok lagi gigi. Itu di antara sunnah-sunnah. Kapan kita bersiwak atau menggosok gigi pakai pasta gigi atau pakai akar kayu yang dikenal tersebut. Maksud hadis la hulufu fammis saim atyabu 'inda Allah min rihil misk. Bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah. Ya, di sisi Allah. Lain mengecek di hari kiamat. Nah, lain mengecek bau mulut nan disebabkan lambung kosong. Kalau lambung wak kosong dia wak puasa, memang bisa menyebabkan bau mulut. Digisana jo Pepsodent, digisana jo pasta gigi, digisana siwak. Mulai apa itulah barasiah ndak ada sisa makanan, hanya penyebabnya bukan di mulut tetapi lambung. Itu yang dimaksud yang harumnya lebih dari bau kasturi di sisi Allah karena memang tak bisa dihilangkan. Nah, oleh karena itu Bapak dan Ibu, jangan awak jadi orang zalim. Niat elok, tapi kalau ndak ada ilmu yang mendasari, bisa-bisa ndak elok nan dapat dia awak lai. Puih setan mangkaranya awak kalau bodoh tu. Niat awak elok tapi bodoh ndak tahu caranya. Ditunjukkan setan cara nan salah. Akhirnya ndak pahala nan dapat dosa nan dapat. Awak ingin dapat 27 darjat salat berjamaah, tapi dia tak tahu caranya, tak tahu adab ke masjid, justru dosa nan awak dapat. Awak menggaduh orang dalam masjid, awak keluar sesudah azan dikumandangkan, sementara yang keluar sudah azan tanpa keperluan, faqad asa Abul Qasim, inyu deraku ke Nabi, tapi dia awak tidak berilmu, akhirnya awak kerajuan juga itu. Begitu juga orang-orang yang mungkin mengumpulkan dana umat. Kami mengumpulkan zakat. Ada kezalimannya, ada. Kasihannya zalim kau orang nan berzakat. Orang tu tak dapat kewajiban zakat karena tak sampai nisabnya, anyu ambil je zakat. Kalau tidak dia zakat dia pak jibu tu susah naik jabatan, naik golongan, naik eselon, diancam pakai materai pula tu. Nisab tak sampai, lo zakat namanya tu. Kurang zakat disebabkan harta sampai senisab. Kini sebabnya wajib berzakat tak ada. Tapi disuruh je wajib berzakat. Kan zalim wak namanya tu. Didatangkan di Allah pemimpin nama incar dana zakat untuk bayar hutang. Itu berang-berang awak. Karajuak kan sabo jijonya. Kalau sampai senisab, iyalah. Itu pun tak lo wajib lah. Sampai lo haulnya dulu. Orang tu wajib zakat dia ada sebab. Kini sebab tu tak ada. Bakok wajib jonyo zakat. Padahal inyo bagaji 1.050.000 jutunya tu. Isterinya surang, anaknya dua. Untuknya surang 1 juta tu dah cukup dah. Atau dapat lah kewajiban zakat. Baru mai tuang itu. Orang nambah gaji 20 juta sebulan tu, alutan tu wajib zakat lain. Baka begitu, isterinya sampai anaknya 20 habis-habisanya dapat zakat tu mah. Kau ni kalau mandinya saya buat zakat kau tamu je salat kah? Ibadah mahdah. Lado ketentuannya tu. Hanya modifikasi asal piti orang keluar saya. Asal punya profesi orang wajib berzakat. Ya gaji untuknya sekurang. Jadi wajib zakat tu bukan dek nisab. Tapi dia inyo ada profesi. Sampai-sampai na PSK tu pun diminta inyo zakat. Disuruhnya pai PSK berzakatlah kalian. Hutang kalian berzakat diterima, tak diterima di Allah tu kan terserah Allah nya. Balu caranya bertanya begitu tu.
Barakali ibu Madinah sebulan ko. Ada sampai senisab tu mah. Kan aneh-aneh sekerajo. Tapi fatwa aku keluar dari ketua badan amil zakat mana lo? Akan gawat jadi. Sehingga orang terpasuh kalau dia nak wajib dah. Tapi wak wajibkan juga. Sudah tu pakai ilmu ngeles. Ya kau nak zakat sedekah bagai malah. Sejak bila lo sedekah tu harus 2,5%. Ini berapa kau dia pak? Tidak keluar ada masalah. Ya? Itu sampai kini alim juga berubah lah. Apa tentang petentang tu? Awak pakai perda syariat. Ada caliak nan mahnya nan syariatnya. Saketik nan syariatnya. Nan zalimnya ada juga. Revisi lah tu. Mudahnya. Orang bayar pajak mobil saya murah tu. Yang sekian cc bisa diklasifikasian tak. Masa untuk gaji pegawai tak bisa awak mengklasifikasi. Kau lah kena ekolon. Tu berbangga kalau lah menjalankan syariat dari Allah. Padahal awak merampok sama mana? Merampok tu. Memaksa. Merampas harta orang lain. Dengan cara paksa. Terang-terangan. Atau zalim kau orang nama zakat. Kau orang yang kau menerima zakat, zalim lo. Datanglah ibu nak miskin kau pak. Ya, agilah kami zakat pak. Salah satu yang dibolehkan dalam Islam meminta adalah meminta pada penguasa. Wah, dah boleh minta tu. Di antara yang dibolehkan sia. Dibolehkan dia minta ke penguasa. Apanya yang diminta? Zakat nanyo kelola. Boleh diminta tu. Tapi kalau awak berhak lalu awak minta jo, dia gia bara api neraka tu nan awak makan tu. Maka hati-hati. Kalau memang berhak mintalah. Tapi Nabi ingatkan. Laisal miskin allazi tarudhu luqmatu wal luqmatani awit tamratu wat tamratani. Walakinnal miskin allazi yata'affaf. Orang miskin itu bukanlah yang meminta lalu diberi sesuap, 2 suap, sebutir, 2 butir kurma. Dan itu miskin kecil Nabi dah. Sesungguhnya yang miskin itu adalah yang tidak mau meminta. Ini kurang, tapi nak muahnya minta dah. Itu nak miskin sebenarnya. Alias miskin yang diprioritaskan. Kalau zakat kau kalau nak diminta, dia dapat. Padahal ada nak miskin dan berhak, tapi nak mau minta, dia mengamalkan hadis Nabi kau. Fala yuftanu lahu. Tak lo terfikirnya untuk minta dah. Tak dapat haknya. Zalimnya kamu mustahil. Hanya nan sibuk mengumpuliti saja. Membagian anda dipercanggih dah. Tangguh anda diperapik. Tapi nan berhak anda disempurnakan tata caranya dah. Ambo minta piti zakat pak. Kan ambo tu. Ambo asnaf 8. Ambo fakir miskin. Oh ibu kalau dapat semester petang. Semester kini dah dapat. Jadi orang miskin tu per semester. Orang miskin tu tiap hari. Nak makannya tiap hari. Adinya juga per semester. Jadi mulai besok kalau ke miskin per semester lah. Dia zakat atas nama gharimin atau gharimin. Orang namanya utang sudah tu tak sanggup membayar. Utang untuk apa? Bali kebutuhan pokok. Utang untuk apa? Untuk operasi anaknya. Untuk biaya mendadak, anak kecelakaan, lain sebagainya. Utang untuk membantu saudaranya. Saudaranya untuk beli bahan pokok. Itu utang nak dapat zakatnya. Ikut awak wakil presiden, amar rasul dapat zakat lo, dia berhutang. Utangnya untuk empakayu diri. Ustaz, ambo berhutang Ustaz. Rumah barabu 5, oto barabu ampe. Tapi ciri tabungan ada 2M. Tapi dia berhutang kan berhak dapat zakat. Itu nah. Tak nyoba co, gharimin tu siap. Maka habis berhutang seorang tu. Bali bayamnya berhutang itu. Isu asal ada yo. Jadi abad bakwan cik, hutang dia. Yo. Bisa tunai berhutang jo. Didatangkan dia Allah pemimpinan suku berhutang. Merah-merah lo. Perangai wak kesamu nyonya. Alang ke berangan. Pemimpin cerminan rakyatnya. Alih. Kamu dah satu tu. Iya dah satu. Tapi kau banyak tu. Dibatangkan itu ada pengumuman tu. Anda butuh dana cepat. 2 jam selesai. Bawa uang tunai pulang ratusan juta rupiah. Anda butuh dana cepat. Dia sabanta. Apa bunyi tu SMS tu. Dia pinjol macam-macam tu.
Antasiana bagi nomor agaknya. Anda butuh pinjaman minimal 5 juta, maksimal 500 juta. Hadis suruh berhutang ni. Ada anak perlu berhutang. Ada ingat Allah. Aja suka berhutang. Kau tak? Hari datang pemimpin suka berhutang aja. Sudah berhutang nak apa bayar? Ada pela pemimpin suka berhutang nak bayar. Anda juga balik ke Allah tu. Anda juga berhenti baik zalim. Tak akan merubah jo anan ada pada awak. Allah tak akan merubah awak lah dah. Ada lagi orang yang berhutang. Dia isterinya operasi. Ada 5 buah mium dalam rahimnya. Sekadang talu tiap. Dapat biaya 10 juta setengah. 10 juta 500 ribu rupiah. Dimasukkan proposal. Di kaduan dek badan amil zakat tu 2 juta sampai ratui. Orang berhutang ke rumah sakit 10 juta 500. Di kaluannya dana zakat 2 juta sampai ratui. Lalu orang tu tetap berhutang. Orang kalau dia agiah zakat tena mau hutang agiah parah kadang hutangnya. Ini kan berhutang untuk kebutuhan pokoknya. Hanya lagi 2 juta sampai ratui. Bapa sekiko pak diproposalkan 10 juta 500. Itu hutang bawa ke rumah sakit. Keceknya, ayo segitu dana adonyo, keceknya. Rupanya di laporan akhir tahunnya ada dana di rekening 1,5 M lagi. Kan zalim nama itu. Didatangkan di Allah pemimpin nak mengincar dana zakat untuk bayar hutangnya. Alah mengamuak lah awak. Anan dia muak awak kerajuak menuju. Kumpulan wakaf. Bapak-bapak, ibu-ibu, kami menerima wakaf dari bapak dan ibu. Setahun saja awak bawa wakaf, piti awak alunju tak pakai lagi. Ala 2 tahun alunju adonan dipakai lagi. Ya, dia gia tanah wakaf alunju baca. Ala 5 tahun alunju lagi, menganggur je lagi. Datang pemimpin tanah wakaf yang tidak produktif kanai pajak. Itu kan mengamuk lah awak. Mengincar dana wakaf. Ayo bapak ibu, mari kita berwakaf. Mencibi-cibi awak tu. Ya. Kenapa? Awak sendiri zalim ke orang yang berwakaf. Dia agiannya piti berwakaf, tapi awak simpan di rekening 5 tahun. Nang mengalir ke pak ibu tu. Nah, ada nang mengalir dia tu. Awak wakafkan tanah supaya bisa dimanfaatkan. Manfaatnya tu pahala untuk awak. Meninggal awak dapat jurang manfaat mengalir pahala untuk awak. Kini nak dikacau-kacau orang tanah tu doh. Anang ke mengalir, kalau hujan ayo mengalir hujan di sini tu. Ayo mengalir ayo. Pi nampak tu nak. Awak zalim ke orang yang wakaf. Mengumpulan dana untuk anak yatim. Anak yatim tu sulitnya tiap hari. Sekali seminggu, tak sekali setahun doh. Awak merasa cukui, awak merasa senang tiap hari. Masa anak yatim dicukuian sekali pas raya saya. Tak bakal biar nak nama tu. Atau ingin lo masuk serugo Nabi, dakik lo je Nabi, serupo jari tengah, jo jari telunjuk. Ana wakafil yatim kahata ini. Aku dengan pengasuh anak yatim seperti ini. Nabi dekatkan jari telunjuk dengan jari tengah. Model itulah ambo jo pengasuh anak yatim dalam sarugo. Sarugonya tamu jo sarugo Nabi. Kemudian dakik lo Nabi. Tapi inyo hanya mencukui anak yatim sekali setahun. Dan inyo cukui tiap hari. Lah dibongkar dek maling pitih anak yatim tu, alun jo dapat pelajaran lain. Kalau lah terkumpul jumlah yang cukup capek bagian. Kalau indak ada alasan wak manahan. Kalau wak tahan juo, hendak sayangkan anak yatim wak zalim kan anak yatim namanya tu. Kalau indak ada usah dimintaan dananya. Jadi beban saja wak. Mintalah dananya, tapi salurkan secara adil. Jangan sampai awak termasuk menahan hak anak yatim. Wajo kerja tu. Aku tahan-tahan, datang anak yatim tu, Pak, kami butuh biaya Pak, kebutuhan pokok. Dan kini dona, hari raya lah mulai, tunggulah raya lagi. Menanggik melaki tunggu raya mati anak yatim tu. Payah lo kami ustaz. Rupa dicari lo anak yatim dan apa tu. Kalau payah, jangan kumpulan pitih tu. Oh sampai pada tu. Iya sampai pada tu. Kerana kami sayang kapak je ibu. Nak ingin kami bapak ibu berdosa. Sementara niat wak elok. Tapi dia nak tahu cara. Akhirnya masuk neraka.
Atau pas awal Ramadan saja, dikumpullah. Kini celengan hanya untuk anak yatim. Anak lucunya, ada kotak pembangunan. Mas Haji itu nak membangun le dah. Bila kau membangun Pak? Setahun kau? Tak ada dah. 2 tahun kau? Tak ada dah. Apa kau jalan ke tidiang pembangunan tu? Untuk apa ti dalam ketidiang tu? Ancak di jalanan kotak untuk yang paling membutuhkan. Tu orang miskin gini paling butuh tu. Boleh masuk pandemi model tu. Apa nak kotak untuk mereka senang dijalankan? Kau pembangunannya entah bila-bila. PT-nya disimpan di bank, dipakai di orang bank tu cari untung, pakai akad riba lo. Akan mengerikan kerajaan awak tu. Sedekah orang PT berasia disimpan di tempat kumua, dipakai untuk mencari untung dengan akad riba, akan dikutuaklah di Allah Subhanahu wa taala. Atau didatangkan pemimpin zalim mengincar dana infak sedekah. Atulah ngamuk-ngamuk lah awak. Sama awak tinyonya. Kau nak mangah kata Allah tu, wa kadzalika nuwalli ba'dadh zalimina ba'da. Orang zalim tu pemimpin bagi zalim yang lainnya. Kami jadian model tu untuk pelajaran bagi mereka. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nak merubah nasib satu kaum sampai kaum tu merubah. Anan sedang ado pada mereka tu. Anan ado pada kehidupan awak kezaliman, campaan kezaliman tu. Wa antian kezaliman awak, wa antian kezaliman orang. Ijan kezaliman orang wa antian, dan kezaliman awak lanjut terus. Nak ditolong Allah ke awak? Karena kabura maktan. Maktan tu puncak kemarahan. Tak berang-berang biasa tu. Puncak kemarahan Allah, maktan namanya. Siana nepek tu mengecek tapi nak mengarajuan. Nyo larang tapi nyo kerajogan. Alah tu berhentilah jadi orang zalim le. Zalim kepada tetangga. Hak tetangga tu ado dari awak. Tu. Kalau kurangnya cukupkan. Laisa mu'min allazi yashba' wa jaruhu ja'iun. Tidak beriman orang yang kenyang tetangganya lapar. Punya rajin umrah ustaz. Kanyangnya litak tetangganya ndak beriman ke Nabi. Acok paji ustaz. Kanyangnya litak tetangganya ndak beriman. Acok puasa sunat. Kanyangnya litak tetangganya ndak beriman. Artinya tak sempurna imannya. Si tetangga tu sampai pulau rumah sekitar rumah awak, hadisnya lepas sekali. Sampai pulau rumah setiap penjuru mata angin, utara sampai pulau selatan, sampai pulau barat, sampai pulau timur, sampai pulau. Atau sampai masuk awak terdengar dinyo, itulah tetangga awak. Kalau speaker masjid kau canggih, terdengar suara azan ke perampanjang tetangga masjid pun namanya tu. Sampai masuk masjid kau terdengar, itulah tetangga masjid Muhsin itu. Kini ada yang mengatakan tetangga tu uranan sadaerah Jawa. Memang kampung Pak Solok, memang kampung Bu Solok. Oh tapi kecamatannya beda. Tetangga nama tu. Apa risolah tu? Ada yang tak makan tak? Ada yang susah hidupnya tak? Kalau ada, awak boleh sado tercukupi. Saudara awak litak tak tercukupi kebutuhannya. Awak nak muat tahu, awak zalim ke tetangga apa? Boleh tetangga tu karib kerabat. Tak bagiannya putus silaturahmi. Tak membantu saudara atau tak membantu karib kerabat, itu salah satu cara memutus silaturahmi. Kecuali apa ibu punya alasan tak membantu karib kerabat tersebut, seperti ingin bermaksiat, disalahgunakannya pemberian wak dan lain sebagainya, atau hujah alasan kuat. Tapi kalau nak model tu dapat tolong awak memutus silaturahmi. La yadkhulul jannah al-qati', tidak masuk surga orang yang memutus silaturahmi. Agilah orang-orang miskin tu makan. Makan tu kebutuhan paling mendasar, kebutuhan paling pokok. Jangan dianggap ketek pahalanya tu. Bawa wakaf ke masjid, yo gadah pahalanya. Kerana masjid ke rumah Allah. Tapi bawa wakaf ke orang miskin atau bersedekah makanan ke orang miskin, itu tak kalah gadang. Itu hamba Allah. Ke rumah Allah, tu hamba Allah. Apa kata Allah dalam hadis qudsi? Istat'amtuka falam tut'imni. Di hari akhirat Allah berkata kepada seorang hamba, aku pernah minta makan kepada engkau tapi engkau tak kasih. Kecil Allah ke hamba tu, ambo minta makan kau tak bagi ya. Tu bingungnya. Lo makan sweetnya kau. Ya. Kaifa utimuka wa anta rabbul alamin. Badan buat bagi makan engkau ya Allah. Engkau kan penguasa alam semesta.
engkau tidak seperti makhluk. Engkau nak butuh makan, nak butuh minum. Lo caranya. Maka seringnya tu. Ama alimta anna fulana abdi istat'amaka falam tut'imhu. Apakah engkau tidak tahu si fulan hambaku minta makan kepadamu tapi kamu tak kasih? Si fulan hambaku minta makan tapi engkau tak kasih. Ama alimta law tut'imuhu lawajadtani 'indahu. Tahu tak engkau kalau engkau kasih si fulan hambaku makan, engkau memberiku makan, engkau sungguh akan mendapati aku bersama si fulan dan minta makan tu. Hadis riwayat Imam Muslim. Ambo minta makan kau nak bagi. Maka suinya ada hamba Allah minta makan apa ibu nak bagi. Atu bayi ino jo orang miskin tu. Ada ustaz di TV mengecek orang miskin kau kurang ibadahnya. Tak tahunya orang miskin nak masuk surga dulu. Kalau masuk surga orang miskin tu lagi, orang kaya jangan narok masuk lagi. Mahbusun, mereka masih ditahan sampai orang miskin masuk adanya. Hanya kecek saja. Orang miskin tu dia ibadah kurang. Tu sahabat Nabi ada 300-400 orang Ahlus Sufah tinggal di samping Masjid Nabawi, tak punya rumah, tak punya keluarga, tak punya piti untuk penutup aurat sendak ada. Kadang dia lo kata nampak di bawah, dia lo di bawah nampak di atas. Mengecek wak kalau orang tu kurang ibadahnya. Makanya dimiskinkan dia Allah. Apa bayo tu? Ya, pemikiran seperti itu. Berarti kalau orang kaya banyak ibadahnya tu. Anda lah. Aku minta makan tapi engkau tak kasih. Hambaku si fulan minta makan engkau tak kasih. Itu maksudnya tu. Kalau apa ibu agi hamba Allah tu makan, apa ibu bagi Allah makan dalam makna majaz. Bapak ibu akan mendapati yang agi itu ada rahmat Allah di sinan, kasih sayang Allah di sinan, redha Allah di sinan. Allah bersama orang-orang miskin. Kebersamaan Allah itu bukan zat, tapi ma'iyatullah di sana adalah rahmat Allah ada pada mereka. Kalau bapak ibu beri makan mereka, bapak Allah juga akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda ada hadis, rumahku tidak berkarpet. Kenapa engkau tak bersedekah? Anda ada model tu dah. Rumahku di dunia tidak ada tonggaknya, batanya kurang, pasirnya kurang. Kenapa engkau tidak bersedekah pasir, material dan lain sebagainya? Tak bersobok dan tak akan bersobok sampai kiamat dah tu. Bukan melarang apa ibu bersedekah ke masjid, tak, ke rumah Allah. Tapi mengingat apa aja ibu, adol sedekah tu. Tak, lo tangguang gadangnya dah. Sekali kerajo, gadang. Kalau ikut terus menerus, kalau itu sekalinya, walaupun tak terus menerus, langsung gadang. Sebaik-baik sedekah sunat adalah sedekah kepada karib kerabat. Apalagi sedekah dalam bentuk makan, kebutuhan yang paling mendasar dalam kehidupan makhluk hidup. Jangan sampai awak lalai dari ibadah nan cie ko. Awak hanya rajin ibadah individu, tapi ibadah sosial awak jauh sangat kurangnya. Banyak saudara awak yang miskin tu. Ada 700 juta orang Islam miskin sedunia. 830 juta orang miskin sedunia kata Badan Pangan Dunia. Berdasarkan kurang pendapatannya dari $2. Ada 830 juta orang. 700 juta orang kata Profesor Alauddin Az-Zakhtari dalam sebuah penelitian, 700 orang Islam. Ada 56 negara Islam, 70% lebih bisa dikecek negara miskin. Tak ada orang Islam kena kayu sambuah, bahkan kayunya nak tai tuang dah, nak basri piti nak tamu buku tabungan buat angkon nolnya lah, asam buah tu. Akama pai piti orang Islam tu antaranya pai pitinya untuk ibadah sunat. Habis dalam setahun $5 miliar uang kaum muslimin untuk haji sunat. Nyosangko kalau haji sunatnya ko sempurna, halonya lebih gadang dari haji wajib. Sesempurna haji sunat, ndakkan kalah haji wajib di nyodo. Hanya merasa pas haji wajib kurang sempurna. Kini haji kedua, ketiga, keempat, ndak kadang ke pahala haji sunat. Tapi pitih kaum muslimin $5 miliar. 5 miliar tu 9 nolnya. Kali sampai balik $1,000. Tambah 3 nolnya. Ala do balik nolnya tu. Kemudian 5 kali sampai balik 60 triliun 1 tahun untuk haji sunat. Situ lulus untuk umrahnya. 700 juta saudaranya ndak makan, miskin. Kemiskinan paling besar tu kelaparan. Ada saudara awak di Sudan Selatan tak bisa puasa, dek ragu puasanya sah atau tidak. Dek tak bisa berbuku, tak bisa makan sahur, dek tak ada nang kali makan.
Kalau awak bingung memilih nak dimakan, orang tu mampu mati nak do nak dimakan, tu saudara awak nang cik Nabi seibarat satu tubuh, satu anggota tubuh merasa sakit, seluruh tubuh merasakannya. Orang beriman seperti satu bangunan, saling menguatkan sebagian akan sebagian yang lain. Orang mukmin itu mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Akan macam itu 3 hadis dia waktu 60 triliun di balian salalawak nak temuik dan wate dan bawah nak temuik itu. Itu. Boleh kondisi model kita. Itulah bapa dan ibu. Diingatkan awak di Allah sayang kawak. Baca Allah mengingatkan, didatangkanlah pemimpinan zalim. Kini rasuanlah ba'a rasulnya dizalimi itu. Ayo ndak lama dah. Ayo sakit tiawanya. Kini orang nan zalimi model tu puluh perasaannya kawak. Orang kalau berimannya ndak sukonyo tu terjadi ke dirinya, ndak sukono tu terjadi ke saudara seiman seakidahnya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Buktikan itu. Allah tidak akan rubah kita sampai apa ibu amuah merubah anan adu di awak kini kuah. Zalim awak dalam kehidupan awak abantilah. Hentikan kezaliman diri sendiri, hentikan kezaliman orang lain. Mudah-mudahan Allah membantu karena kita menghentikan kezaliman kita sendiri. Berhenti berhutang-hutang tak perlu, berhutanglah sesuai keperluan, laksanakan kewajiban, pakai akad yang halal, supaya tidak didatangkan puluh pemimpinan suku berhutang untuk awak. Aijan mengicuah jadi pasar tu lain, aijan mengicuah jadi mimbar baca hadis palasu tu lain, aijan mengicuah jadi ujian akhir nasional tu lain, aijan sekolah kau mengicuah je lain, inyo rekayasa nilai-nilai anak supaya sekolahnya rankingnya tinggi. Berhentilah mengicuah tu. Supaya jangan didatangkan lo di Allah pemimpin dan pengicuah kawak. Model tu caranya. Kalau tidak akan dirubah. Allah tidak akan rubah sampai wak rubah. Nak akan dirubah kok. Ya, nan wak kerajuan kini kok. Rubah jadi elok. Wal anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Kalaulah beriman dan bertakwa satu kampung itu, penduduk satu negeri, Allah berjanji akan membukakan pintu-pintu berkah dari langit dan bumi. Syaratnya beriman, bertakwa, perintah dijalankan, larangan dijauhi. Maka laksanakanlah hal tersebut. Itu caranya. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, Allah memberikan kekuatan, kemudian memberikan pemahaman yang benar kepada kita, sehingga kita bisa mencegah kezaliman yang kita lakukan sendiri. Kemudian kita juga mencegah kezaliman yang dilakukan oleh orang lain. Jangan kita melarang orang berbuat zalim sementara kita lanjut melakukan kezaliman, karena itu juga salah satu bentuk kedurhakaan kepada Allah, karena melarang orang tapi kita tidak berhenti melakukannya. Semoga Allah memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua di dalam bulan Ramadan. Allah berikan hidayah dan taufiknya sehingga kita bisa menghentikan keburukan-keburukan dalam kehidupan, sehingga Allah pun akan merubah nasib kita dengan mendatangkan orang yang tidak mau melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Allah bantu perjuangan Bapak dan Ibu. Astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.